kabeh. Sama delok teng kitab fikih misalnya teng Fathul Wahhab, teng Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Pak. Mboten nganti kan. Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Ya ta. Sampeyan ora tau mikir ngono to? Ora tau dawati ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu Kang dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek Kang kados menara Kudus riyen muadzin ku menek. Saiki menek ngos-ngosan tok tetep ae padha ae untuk ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara wonge ning isor. Riyen niku bedhug kaya menara Kudus dak kok dhuwur Kang. Muadzine mendhuwur, bedhuge dituthuk. Saiki gampang Kang. Speakere ning dhuwur, bedhuge ning isor dituthuk nganggo mic. Wes cuk. Nah, mulane iku al-hukmu yadu mailatihi wujudan wa hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane nek sing ngaten iki al-hukmu yadu mailatihi wujudan hukum itu bisa rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin, saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Mula riyen ndelok film-film Fathul Mekah riyen Bilal sakake tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Ku anane nggon dhuwur nggih napa? Wong menek Ka'bah. Wambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Utek kok elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir, cek sombong kok ngene sik. Penganyaran napa? Anyaran Islam. Paham ya, kula suwun sampean enggak usah pesimis, memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umumnya di problem dialeke umum. Dialeke umum wong misalnya ngeten contoh yang paling gampang. Wong itu nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijimak lah kemarin di hubungan intim. Misalnya malam saat ini malam Senin nih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumahnya Zaid malam Senin masih menggauli apa? Istrinya. Dijima hubungan intim. Lala esok itu pekerangan, esok itu tukaran ekstrim terus pegatan. Pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah. Itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan meyakinkan tidak. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi, buktine berkali-kali haid. Paham ya? Paham ya?
Minimal kowe paham, misalnya raro artine Quran jelimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami per. Nah, tapi nek ora paham plus kan yo sakake Quran terus nerangno jebule. Ora paham. Paham dulu. Wan ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Lane wa kitabim mubin demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terjadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lane kula ulama jeng ben ketemu pangeran mau kepengin ibadah ngeten iki. Kula tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau ingin ketemu pangeran, nak Allah nyifati kitab mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Kalau anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh logika sing dibangun Al-Quran, hujah. Ya aku mau malam aku jadi jima, esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, ini jenenge wong urip, tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi ternyata berkali-kali haid sampai 3 kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami 3 kali masa suci berarti iddahnya selesai. Nah, sama takut anak mani ini jadi Gus, berarti iddahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andai kan tidak ada iddah, malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat, malam Selasa dirabi bakar, dijima meneh, isuke pegatan meneh, malam ketiga rabi meneh. Susunya ada anak-anaknya sopo jajal. Muni anaknya yang pertama ya rawan radadi, anak kedua yang ketiga kan gak jelas. Terus kita takut, kok DNA Gus, gue kesuwan agama kok ono ngentesi DNA barang. Agama gue mau bingung, ben jelas baru atur rohim ada iddah. Ya ada nopo? Lah itu maksudnya Quran. Mulane kula nate roh berita ya, orang medis Israel. Itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apinya koyo ngono Islam. Wong Israel yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mergo mau iddah itu jelas kan, kalau mindawatil haid, kalau yang masih haid iddahnya 3 kali masa suci. Berarti mengalami 2 kali nopo? Ini kan nom-nom berhubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti jadi meteng, tapi nek haid seneng berarti ndak meteng. Nah kita secara sosial meskipun dari medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa hamil. Nah berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid, nah berarti iddahnya pakai haid, yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasatan. Nah nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlah. Kalau yang hamil berarti iddahnya nunggu nopo? Nunggu nopo? Kelahiran. Jadi paham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah yo ora roh. Wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana idahe lumayan, ndak gelem lho. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin ya sing teng TV-TV itu. Mudin dikawinno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan kan, terus sing Arabe mulai lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku. Engko nang lagi 2 dino ono sing gelem yo.
Kira-kira gelem idah to ora? Wah, ya kesuwen kan gelem idah. Dan nak gelem idah lumayan gitu. Idah rata-rata kan meh 3 bulan. Lah iya misalnya mut'ah 1 bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ora oleh. Wis ora oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas ndak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunya iku mut'ah itu ndak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balik ning Arab lagi seminggu misalnya. Terus ono wong lanang teko. Kira-kira dikawinnya gelem ta ora? Cek aku takok. Kira-kira apa? Purun dari Mustafa gelem. Lah kita ora ono. Lah anak purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. 3 kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan ono sing. Lah kuwatirku meneh fatale meneh pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dene, wah kok enak ora tak begat ta. Menengae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misale gak megat. Ndak jawab ae lho iki latihan hukum. Nah ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering ngerti TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek sarang, parek sedan, patah nanti yang alim. Kenapa pas mulang ke madrasah mesti dijagungan? Wis putih Gus. Kepengen tapi kok takok ya ora hukume Gus. Ya mesti diskusi nek lho iku nek arape terus lali gak megat iku terus piye? Ya nek ora megat ya jek bojone sing balik mau ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai dengan Allah Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir mesti kan. Rata-rata kono sing kelon enak ra mikir kene kono apa? Mikir. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok nabi jen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepengin diturunan. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin hakul yakin nek Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wanita nasalu kang tanakah. Tanasalu jen Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis sak nek nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih betul. Ruwet lah kang ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan ro tanakahu tanasal. Kowe nak nikah yo nang baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak munggu kelon-kelon tok senajan to razino kan terus nak terlantar terus misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomere wis genti. Kowe coba yang no gampang padha bulete lho Kang. Si Arab iki mau yo bulet sing tukang ngono mbok telepon terus nomere yo. Mosok misalnya mesti nikah golekne sik ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tapi tak rapi. Talek nikah, ora ono taleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa bro? 3 bulan menang. Sing biasa diwaca lho talek 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kalau sering dipeseni Mbah Mun dibagi kiai alim-alim. Kalau kan saiki kiai sering nikahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari iki santrine ngene. Jong kok anake ngongkon maca taklek. Ora usah waca. Jenenge santri kadang ra di dhuwit kesuwi. Dadi nek ana pokoke sakmono pegatan wah repot. Ya kadang kita rabi ra di dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakoi. Terus otomatis cerai rak santri kehilangan bojo kabeh. Ya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya moh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata ora oleh. Jadi karena IP
Rata-rata nek itu mereka nu santri dadi enak. Nabi kula salaman ya do nyucup dadi ya penak. Gus ini santri jenengan maca taklek ta ora? Gak, aneh-aneh. Aku celeng terus perkarane ku mau santri kadang pertama rabi kan mulai ra di dhuwit kan suwi, kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut gitu. Rugi ini pengalaman berlanjut. Wah, anak itu terus taklek. Tapi kadang kayak iso nafkah kan tetap jima, berarti nafkah batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, temen iki diwaca gak rata-rata. Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula, apik. Dan awam-awam kula setuju maca. Potongan pe minggat-minggat teng Malaysia itu cara kula maca. Kula anggar kon ngawetno santri ambek entuk wong awam sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak. Kula nganti sakniki sumpur ngono disewani tiyang. Gus anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi Gus niku sepundi. Riyen mau taklek mboten, mau wah gampil lah maca taklek. Nah IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nak IP ya kenal, cepet wis. Wis bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah sing maca taklek bingung no. Penelpon saya tak telepon kadang. Sopo jenenge sinten ya? Aku bah, masa Gus wonten apa? Ya bojo mbok pegat ora iku ora jelas. Ampun lho Gus. Kira ngajar tenan iku. Oh celek ora pun apa pegat. Menapa kok iku piye lho Gus Malaysia ya urung mapan jenenge waduh matane. Lah yo orang kirimi ben jelas ngene-ngene wae sangel-ngel wong kowe wae. Sine ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Ya ini untuk barokah wa kitabim mubin. Jadi Quran itu jelasno sampai masalah itu. Tapi ya mubin Quran memberi penjelas. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Makanya cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 4. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang ngomong-ngomong. Ya walane beda takbir wa yajibu isma'u arba'in bukan wa yajibu samaul arba'in. Jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Wes repot kang dadi ulama. Ampun bener sampean sambil dadi ulama. Ampun bener banget Gus. Ruwet dadi ulama. Falam aja monggo sepangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudia monggo den undang apa ngene anburika bi anburika. Yen to den berkahi barokah apa tegese berkahi sapa Allah wa ta'ala man ing wong finari kang dalem nar. Musa tegese Musa manun wong haulaha kang seputar nar. Ail malaikatu tegese malaikat. Awil aksu tos wali. Wa barokati lafat barokah ya ta'adda mutaati apa lafat barokah binafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah wa bil harfi lan mutaati iklan huruf wa yuqaddaru lan den kira-kira ana ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa itu dari Quran, dawe Quran man finnar wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono-ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Wong dekne ku rodok suudon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono ae kok diterangno le bab, ngono ngenyek wong. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Alhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat salat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib. Imami fasih nih. Bismillahirrahmanirrahim ada saldene tradisi ini. NU maca kabiron rodok banter. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanahu bukratan wa asila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki
jari muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkipe gramatikal Arabe kok bener. Misale mubtada ya rafa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misale at-tahiyatu kan rafa mergo mubtada, al-mubarakatu rafa mergo sifat, at-thayyibatu ya rafa mergo. Pokoke bener kabeh. Bariku diambung. Kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umpamane caci cilik anane apalan. Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya ku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artine ngene, lha iya umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, kan. Oh iya disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa. Salat kok maca mantra. Tapi barokah salatku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir. Meskipun kadang salah tempat nangise, gak masalah kan. Lah ya kan ra roh artine, pas fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim no wangis padha. Wong Arabe bingung fabasyirhu kok nangis. Padahal maknane fabasyirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Yang penting kan tetap nopo bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae misalnya gak pas nang posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis Kang, maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Padahal imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Tiwang nangis keliru, guyu keliru wis menang ae. Soale asukut salamah sebagai menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga wis meneng ae wis. Dadi kula cara kula istihad ana Quran kemungkinan napa salat kemungkinan basa Jawa bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqah apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sama. Paling kadang-kadang wong NU nyoal sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah. Kok paling ketua KPI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu wae, padahal nganggo mic. Mulane kula. Tapi sudes nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia aja takut juga ditanya, "Lima ada takro?" Bismillahirrahmanirrahim. Khaufan minal fitnah. Aku wedi fitnah. Wedi juga nek nambe wong Surabaya. Sudah sesuk maca napa? Wong wis kaget, siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Jadi do kaget bro, kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan itu madzhab Wahabi, yang baca bismillah madzhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madzhabnya Imam Syafi'i, dan kunut madzhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah, kunut NU ora kunut Muhammadiyah. Yo repot, kita sebagai orang alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Imam Syafi'i NU ora ono kang ngono ora ono. Kok acu sakniki wae. Kula niku mboten nate roh ngoten mboten nate. Niki NU mboten roh. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabi'in, anaknya baca bismillah terus dimarahi sama bapaknya. Jong shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadam minhum yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu falam asma, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, saya ini diajari Jibril surat Fatah. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Nah, soal riwayat yang tadi falam asma itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, bahasanya falam asma, saya tidak mendengar.
Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja Bismillah, orang modal wae, orang bayarnya kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo napi Kang, saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah, kalau sama nggak percaya nanti setelah ngaji saya lihat Quran terbitan Arab Saudi, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu Bismillah itu ditulis ayat 1, Alhamdulillah ayat 2. Artinya kalau Bismillah ditulis ayat 1, Alhamdulillah ayat 2, berarti Bismillah itu bagian yang nggak terpisahkan dari Fatihah. Khusus Fatihah loh Kang. Kalau selain Fatihah enggak, Bismillah itu nggak dikasih apa? Nomor. Kalau khusus Fatihah itu Bismillah dikasih 1, Alhamdulillah 2. Itu hebatnya pemerintahan Arab Saudi. Masuk ngono lah, dia tunduk ke riwayat. Piye-piye Bismillah itu istilah pangeran itu walaqad atainaka sab'am minal masani. Bismillah ning gone Fatihah iku kudu 7. Nah, 7 gelem ra gelem kan Bismillahirrahmanirrahim 1, Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mergo nek ndekne ngurangi bismillah bingung golek nanti sing 7 iki. Makanya saya berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah anak surem macane Quran sing murattal teng sidi-sidi lucu. Jadi ra gelem maca bismillah tapi kok angger beda surat ana sing maca napa bismillah. Suarane tapi beda. Sudah sing ngoten dadi ana sing urun napa bismillah. Dadi dhewe mau maca tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun setiap awal surat ya diterterakan apa bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya enggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf sitok maca bismillah sitok ora, amatir kan. Mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah sing terkait napa bismillah, karena riwayatnya itu falam asma ahadam minhum, saya itu ya saya tidak mendengar. Karena dalam fikihnya itu tak warai Kang, sampean ben fanatik mazhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam mazhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya, imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok rahatam gitu. Misalnya saya jadi imam, khotib, yang dengarkan saya orang 40, bisa saja yang 2 itu kopok, tidak dengar memang karena kopok, atau yang 4 omong-omongan nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu dengar. Makanya kata fikih Syafi'i, wa yajibu isma'u arba'in wa illam yasma'u fi'lan. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu dengar, wa illam yasma'u meskipun hakikat mereka tidak dengar. Karena mungkin omong-omongan, ada suara mobil, bising, tidur, gosip, macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh isma'u arba'in atau sama'ul arba'in, memperdengarkan atau hasil apa? Dengar. Lah baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksud? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sementing seorang guru atau kiai itu memahamkan, dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin sebulat mikir tanggal, dibayar BPKB sesuk macam-macam, ono ngaji sembah, bang sumpah ngaji suka empok. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik, metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman.
meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena sudah otaknya.